Saluton al ciui. Bone. Saluto. Non ni scias che estas surbendigo de ĉi tiu episodo. Kaj kiel kutime en la tradicio de videoserioj en interreto, la episodo i kiuj finiĝas per nulo, do la deka, la dudeka, trideka, kotopo, devas havi gaston, kai vi iam vidis che gasto estas ci tie, kai li salutis nin. Do, saluton Paolo, kai dankon por la accepto della invito, Saluton kaj dankon al vi. kai ni shatas havi vin kiel unuan gaston, char vi iam contribuis profunde cae qualite cae quante alla videoserio per musico. Do, mi havas demandon por vi, cae al vi, cio estas, do, ciu musico estas universala lingvo, cae ciu Esperanto estas universala lingvo, Kia maniere vi povas rilati la du lingvoin au ecz linguagioin tiu rilate? Do, bonvolu, prenu la parolon. Ege interesse, estas ege interesa demando. Sed mi volus diri unue che musico estas linguagioi, universala linguaggio, universala arto, kiu materialigas per multe da linguagioi, kiu estas tre malsamaj. Ecce malsamei, malsamega i linguaggi e la spazio che era tempo. Lo Esperanto estas internazia, ne universala e ble lingvo che ne linguaggio. Giusta. Cara amico, cara unuela, mio amico, mi ne memoras la nomo, mi ne memoras la nomo, cantis char musicon, musico ciam gravas. Por imagi justan mondon. Yes. Star musico ci angravas. No, ja. Fatte, Esperanto estas unu vivanta lingvo, ne multe da linguaggi, kiu sendube ŝanĝas, kaj ŝanĝos, ŝanĝiĝis, sed estas unu nura, che havas malsamain funzioin, che io mette malsamain celoin, mi diris, via canto diris tion tre bone. Dankon. Do, linguistiche, mi parolas pri la linguistiche aspectoi, linguistiche, non posso dire che lingvo, do, vorta homa linguaggio, Yes. Devas havi du aferoin, signifantajoin kaj signifitajoin au signifatajoin. Yes. Signifantajoin estas literoi kaj sonoi kiu formas vortoin, kiu formas frasoin kotopo. Sed lingvo, vorta lingvo, necesas signifitajoin. Do, char lingua havas ne pli simplan, sed pli compreneblan comunicadan celon. Ciui lingvoi, ne nur Esperanto, havas tian povon. Estas granda povo. Sed Esperanto naskiĝis aparte pro kaj por tio. Giusto. Fakte, di naskiĝis kiel ponto inter la homoj, ĉu ne? Yes, absolutely. Parolante pri musico nun, mi ofte pripensas fragmenton scribita de Eraclito, la helena filosofo. Yes. Li parolas pri la linguaggio o la lingua? La linguaggio è pli bone. La linguaggio della dio Apollono. Che diras, mi citos, la signoro
quies estas oracolo, quiu trovigas en Delfo, nec diras, nec cacias, sed aludas. Aludas, giuste. Gi taugas por musico, su ne? Absolute. Ciu vi povas doni al ni exemplon de citiu aludemo de musico? Ni shatus audi ion de vi. Bonegge. Mi volus fari anche demando al vi. Ciu vi preferas antau au poste? L'aludado? Do, citiu estas gast lezionu, gast episodu, facte, con episod gasto. Do, vi estas la mastro, bon do, ege. Decidu chiun vi volat. Bone, mi stiras. Bonege, do, mi parolas kai fine, mi ludos. Grandioso. Ciam fini ludante. Absolute, tio esas la strukturo de la videoserio. Yes. Mi volis unue paroli pri poezio, sed mi ne parolos pri tio, char in poezio okazas strangai rencontoi, speciale rencontoi inter lingvo kaj muziko. Yes. Do, ni necesos duan paroladon. Giuste. Alian paroladon. Eble ni povos ali momente? Preparoli tion con Nicola. Yes, con Nicola Ruggero, uno è la play grava e vivanta e poeto in Esperanto. Saluto Nicola. Saluto. Mi esperas che vi giuos la menzion kai la videon a parte. Non mi ien estas demando por vi. Laste mi volus citi anche la linguisto Roman Jakobson. Chi usas la frason lingvo ne diras tion kion gi povas, sed tion kion gi devas diri. Mm-hmm. Do, esperanta historio, che ĉefe literaturo, iam clare montris che la internazia lingvo raitas, che povas, si povas, diri cion, comunicad cele, kai art cele. Yes. Do, mi lasas al vi demando nun, lau vi, nun tempe ion devas au besonas diri Esperanto ne nur kiel homoi sed ankaŭ kiel lingvo. Interesa demando. Do, mi pensas ke estas grave ke Esperanto estu uzata en multaj diversaj manieroj. Ne nur por altnivela en diru arta e celoi, sed anca por ni diru pli popola e celoi. Do, pro tio anca mi volis verci comixon, cae anca mian canton estas tute, do, mi faris canton, ciu estas tute sen pretenda, gi ne celas esti alt qualitan canton, sed bone farita. Do, mi pensas che tio estas la estontezo. Io sense arta uso de Esperanto nun tempe povas normaligi gin sen pro tio mal specialigi gin. Do, Esperanto resto speciala lingvo, a parte por giai parolantoi, sed gin estas strangajo. Tio la umia estas la celo. Core d'ancon. Mi attendis venega rispondo. Malfazzina de... Anche un stranga por linguisto, facte. Yes, io mette yes. Giusto, quasi un poco. Bone, ciuri, dono la parola al musico nun? Tutte yes, mi parolis pri aludoi. Okay. Mi ludos nun la play faman, la play faman eron, el Kinderzenen, do infanae scenoi de Robert Schumann. Oh, classicaggio. Classicaggio. Attentu, char, tivi estas ne eroi a parte por, sed pri infanoi. Aha! Do, pri, livo Clara ludis ilin.
Clara, la Clara Schumann, la Ezzino. Ah, ciù l'Ezzino, a mine si spretio, racconto io mette. Yes. Ni havas leteron, leteron, con la eroin, kiwin Robert sendis al Clara. Ah, bonege. Por havi opinion. Clara estis granda pianludisto. Aha. Uno è la play famai pianludisto in tiu epoco. E sia tempo? Aha, bonege, bonege, mine sei esperti. Evidente, cari auscultantoi, Paolo Ghiglione estas faculo pri musico, pri pianludado, che vi tutte povas compreni tion, tutte sempre, che pro tio mi gioias che li estas con ni. Core d'ancon, la presura estas mia. E la lettero di Schumann scrivas che li componis la tutan musicon antaue, che nur poste aldonis titoloin, che di fatte sequis la alludoin de sia propria musico. Ah, interesse. Do la lingvo venas post la musico, ci case. La signifoi etas nur alluditei o alludatei della musico. Ah, interesse. Ecz por la componisto. Grandiose. Do, quaso mem surpriso, ciune? Tutte yes. Tutte yes. Do, mi sainis al mi tauga ero. Do, mi ludos nun. Taugega, taugega. Nur, mi ludos nur la sepa neron, che estas tre fama. La titolo estas troimerai, che significa sonjo. Yes. Nur mi changas. Tecnica momento. Compreneble? Bone. Jenny. Ja. Kai ni silente o scuto. Yes, bonege. Bonege. Quindi mi speras che vi sciatu vin. Certe. Thank you.
Jensi. Coran Duncan. Coran Duncan al vino. Ci vi vidas che ni nun estas parallelai sur l'ecrano? Tutte yes. Oh, mi volas duon namaste vin con vi. Duon namaste vin. Duon namaste al vi. Kai gis morgao, kai Duncan al ciui. Gis morgao. Gis.